Nyob zoo na cov phooj ywg na, nov kawg nkaus li. Tam sim no kuj tsis muaj ib yam dab tsi hab tab sis mas no peb caug tag no ces sawv daws kuj mus xaiv txij xaiv nkawm. Lub sij hawm tab tom no peb caug no sawv daws xaiv txij xaiv nkawm. Ces no peb caug tag no ces nyag yuav mus nrhav nyag tus txij nkawm na. Es koj yuav mus yuav tus uas koj nyiam hab yuav mus yuav tus uas koj pum zoo tas zoo nkauj no. Tab sis mas kuv no peb cov ua neej txug ib nrab no peb txhaj li pum thaum peb tseem yog lub neej hluas ib yam mej na. Thaum peb tseem yog lub neej hluas ib yam mej ces peb kuj pum tau ib yam li mej tso, pum tau tus zoo nkauj, tus ntxim hlub ces yus xaav tau xwb, pum kiag ces xaav yuav xwb. Cov laug ib txwm hais lu lug los sawv daws kuj muaj ib lu lug hais li no, has tas kawg tawg qhuav no, taug kev kawg tawg qhuav. Thaum mas cov laug tas taug kev kawg tawg qhuav no tab sis mas kuv muaj hais no, thaum ntej mas cov laug tas kawg tawg qhuav tab sis mas yog muab hais tag tag mas thaum cov laug mas yog kawg tawg nyug, nim no peb cov hluas yog kawg tawg qhuav yom. Vim peb twb mus tham ntev ntev peb coj lug yuav los peb tseem yuav tau lug los kuj muaj qee zaug peb tseem yuav muaj nrauj hab no mas. Es thaum cov laug ces taug kev kawg tawg nyug xwb los rau cim, pum dheev caab tom tej kev coj lug yuav los ces zij coj lug yuav los ua lub neej tsheej na. Tam sim no peb cov hluas no tsis zoo li thaum lawm. Tam sim no peb mas tsis tau los yuav tuag, tau los los yuav tuag. Mej puas pum tau li ntawd? Kuv pum mas thaum tsis tau los yuav tuag, tau los tsis taug los yuav tuag. Yog vim li cas? Vim koj twb pum tau tas tus no koj tsis muaj rab peev xwm hais lossis nws nam nws txiv tsis muaj rab peev xwm hais, nws yog ib tug tub loj laib, nws yog ib tug tub uas tsis mloog nam txiv lug, pheej loj loj leeb na. Txhob yuav tus no, nam txiv tas txhob yuav tus no, tus no yog ib tug tub loj leeb. Koj yog tus ntxhais koj tias kuv muaj peev xwm kawg nkaus li, kuv muaj peev xwm kawg nkaus li ho kuv yuav tus twg los tau, kuv yuav tus twg los xij peem kuv. Txawm yog nws nam nws txiv tsis muaj peev xwm hais los kuv muaj peev xwm hais kawg. Kuv hais rau koj tas koj yuav tau lub neej quaj ntsuag. Tsis yog lub neej quaj ntsuag lossis tsis yog lub neej quaj ntsuag tas koj tus txiv ntawd yuav tuag tso koj tseg na, tab sis koj yuav tau lub neej mob sab txug thaum uas koj ua tsis taug neej, thaum ntawd yuav nrauj los tsis zoo vim muaj nyuaj loj. Koj tias tsis nrauj los vim hauv koj lub sab mob kawg nkaus li. Ho fais hais mus rau peb feem tub na, mej pum kiag cov ntxhais uas mej tseem yuav sib yuav lossis zij kiag luag coj lug ua mej tus nam tsev. Hab muaj ntau zag zoo zej tas tus no tsis tsheej yuav na, tub na, tus no yog ib tug neeg uas nyam taug xaiv no. Feem ntau mas muab hais no mas tsis yog ntaus nqe rau cov nam tsev tas cov nam tsev yog cov taug xaiv, tab sis cov nam tsev yog cov ncauj ntau dua cov txiv no. Kuv hais li no mej ntau zag mej cov nam tsev lossis mej pub nam yuav tas yog vim li cas kuv ntawd. Mej tsis hais, kuv tsis hais yog Hmoob xwb, Mab Suav txhua yam mej txhia ib yog hu yog tus pub nam lawm, mas txhua tus yeej ncauj ntau ib yam nkaus. Ces yog peb cov tub hluas na, mej mus xaiv tus twg mej pum tau tas, o, tus no nws kuj npau taws sai, nws chim sai, hab nws tus neeg coj tus yam ntxwv uas nam txiv hais tsis tau. Koj txhob xav tas ntshe koj yuav tau koj yuav hais tau. Hab tus neeg no tus neeg loj leeb, tsis tshua ua noj ua haus, tsuas yog hais taug zej taug zog xwb. Koj txhob xav tas koj yuav tau los ces koj yuav muaj rab peev xwm yuav qha rau tus ntawd. Tsis muaj lub sij hawm kws koj yuav qha tau rau nws lawm, hab koj tsis muaj rab peev xwm uas yuav hais tau nws no. Peb tsis muaj rab peev xwm yuav qha rau ne. Hais li ntawd rau peb cov tub ntxhais hluas. Tam sim no peb hais qhov no mus rau peb cov nam cov txiv yom. Kuv ntseeg tas thaum mej muaj ib tug tub lossis tus ntxhais na, thaum mej muaj ib tug tub lossis tus ntxhais, mej yeej tsis xaav tau ib tug nyab uas yuav coj tus yam ntxwv uas tsis noog mej tus tub hais lossis rov lug txug tsev tab naj hnub npau. Luag muaj ib txuj lug tas ntuj dub nyob taug neeg dub nyob tsis taug no yog. Mej muaj ib tug ntxhais lawm los mej kuj xaav tau ib tug vauv zoo coj lug paab rau mej tus ntxhais, es kom mej tus ntxhais thiaj li ua lub neej zoo zoo no yog. Peb cov tub cov ntxhais na, peb txhob xav tas kuv pum kiag hnub no tag kis kuv yuav, txhob ua li ntawd. Peb caug tuaj lawm tag, koj nrhav tau lawm tag, txhob maj maj yuav. Koj kuj mus nrug nws nyob, paub nws tus yam ntxwv, noj mov hais lug, koj nyam tag tag, txawm li caag los xij peem. Nws yog ib tug uas muaj lub sab kub kawg nkaus li, nws yog tus neeg uas nyam taug xaiv los kuv nyam. Nws yog tus neeg uas ncauj ntau kuv nyam, nws yog tus neeg uas tshev taug kuv nyam. Koj txhaj mam yuav, koj thiaj li ua tug neeg. Peb ua neej nyob mas muaj li zoo no, thaum peb tseem hluas mas peb xav yuav tus zoo nkauj zoo nraug. Thaum koj ob tug nyuag peb tug nyuag tau na, thaum ntawd peb xav yuav tus uas muaj lub sab ntev muaj lub sab zoo, txhawb peb lub neej paab peb mus lawm yav tom ntej xwb. Yog thaum no koj mam pum tau tas thaum paub tas koj zoo li no koj coj koj tus cwj pwm zoo li no kuv tsis yuav. Lig lawm, lig lawm rau peb cov tub cov ntxhais. Tam sim no mas yog kuv hais qhov tseeb mas mej tsis ntseeg, tab sis kuv hais qhov cuav mej xav yuav kawg nkaus. Tam sim no tuab neeg tsis nyam qhov tseeb, tuab neeg nyam qhov cuav xwb. Kuv hais qhov tseeb rau mej, mej tsis xav yuav, tab sis kuv tas zoo nkauj zoo nraug koj nyam ces yuav, tab sis koj txav txim sab lawm kuv yuav hais li cas los koj yuav tsis noog kuv hais. Koj yuav tsis noog kuv hais thaum uas tas koj pum tau tas koj nyam lawm koj txav txim sab lawm, nyob ntawm koj lawm xwb tsis nyob ntawm kuv. Tab sis txhua yam kuv paub kuv yuav tsum qha, kuv paub lawm kuv yuav tsum hais. Ib yam no yog kuv ho hais ib qho me me no, yog kuv muaj tswv yim kuv tsis qha rau mej, kuv paub txug tej no kuv tsis qha rau mej es kuv tsis coj muab swb coj muab lwm yam. Kuv xav ntawm kuv tus kheej no na, muaj ntau tug kuj hais tej yam ua rau kuv xav tsis thoob hab. Hab kuv lub tswv yim no kuv xav tas yog vim li cas yuav zoo li no ho no ne. Kuv xav tas yog li cas kuv coj mus tham hluas nkauj, kuv tas o yuav, kuv ua neej ib zaug xwb es cas kuv muaj tswv yim kuv tsis coj mus qha lwm tus ua qhov zoo, cas kuv tseem yuav coj mus siv mus tham hluas nkauj. Ib yam thaum peb lub neej ntsib kev nyuaj sab lawm peb yuav mus tham hluas nkauj lossis mus nrhav tus tshiab xwb. Peb tsis txhob ua li ntawd, ua li ntawd neej yog yuav puas tsuaj. Kuv tus kheej no kuv xav tag, kuv pum tag. Yog kuv ua li ntawd kuv lub neej ntshai mej yuav tsis pum kuv tawm rau saum YouTube no, tsis tawm rau saum huab cua no rau mej saib, mej pum, mej kawm, mej noog txhua yam no. Peb neej nyob vim peb tsis pum tom ntej, peb tsis noog tej laug hais, peb tsuas txeev peb tus kheej no. Cov laug hais mas peb tas peb paub paub, yeej paub kawg los mas cov laug hais yeej yog lawm. Cov laug qha muaj ntau yam peb tsis tsheej yuav tab sis muaj ntau yam peb yuav tsum kawm. Cov laug paub tas muaj ntau tus tau hais no tas ib nrab neej li kuv rov saud no, yog kuv zoo li mej ces ntshe kuv tsis yuav puj tsis yuav yawg li, ntshe kuv yuav nyob no mus. Tab sis thaum puab hluas ne puab puas xav li lub sij hawm ntawd? Puab tsis xav lub sij hawm ntawd, puab yeej nyam ib yam mej, puab yeej ntshaw ib yam mej, tab sis thaum uas puab tau lub txij lub nkawm, tus txij tus nkawm kawg mus ua lub neej ib nrab lawm nyuaj sab kawg, puab thiaj li tas paub kuv txhob yuav li lawm yom. Peb cov tub ntxhais hluas peb yuav tsum paub txog qhov no, peb yuav tsum xub xaiv ua ntej thaum uas peb mam yuav. Peb pum tau tas tus no coj tus cwj pwm kuv nyam lawm, tus no coj yam ntxwv kuv nyam lawm, ua yam no yam tod kuv nyam lawm mas peb mam li yuav. Yog mej tsis yuav no qha rau mej tas tsis tau yuav los yuav tuag, nam txiv tsis pub yuav los yuav tuag, thaum mej sib sau lus ua ke lawm los ua tsis tau neej los yuav tuag ib zag. Ua cas ob ntu neej no es txawv ua luaj no? Ntu thib ib qhov tsis tau los yuav tuag, nam txiv tsis pub sib yuav los yuav tuag. Yog muaj qhov kawg nam txiv tsis tau sib hlub tag npaum no tsis tau yuav tuag coj lus xaav txug thaum tas peb tsis sib tau peb yuav tuag ces ua neej kom sib sib hlub npaum thaum peb tseem yog hluas nkauj hluas nraug ces kuv ntseeg tas mej lub neej yuav zoo heev, yuav sawv heev, mej lub neej yuav ua tau ib tug yam ntxwv zoo heev na yom. Tab sis yog mej tsuas yog xaav txug, xaav txug tom ntej xwb, lub neej dhau lug mej tsis xaav txug ces mej lub neej yuav puas tsuaj puas tsuaj puas tsuaj ces yuav sib nrauj. Muaj ntau zaug ho peb pheej lug uv hab nyob ua ke ces yog muaj tub muaj nyuag lawm. Muaj ntau nkawm nam txiv kuv pum zoo li no, peb yuav nrauj los peb pum ntau nkawm twb nrauj lawm, tej tub tej nyuag nyob quaj ntsuag, puab luag rooj puab luag ntsav, tsis tau noj tsis tau haus, tsis tau noj tsis tau hnav, txom nyem ntsuav, ces ua tag uv. Txawm yog kuv tus txiv tsis hlub kuv los kuv dai kuv cov me nyuam kom kuv cov me nyuam muaj nam. Txawm kuv tus nam tsev tsis hlub kuv los kuv ua sab ntev uv es kom kuv cov me nyuam muaj txiv. Yog tas kuv muab kuv tus nam tsev no nrauj mus dua mus lawm es kuv xyeem yuav tus tshab lus, luag hlub kuv tshuav kuv cov nyuag. Qhov tseeb mas coob nkawm nam txiv mas yeej muaj tej kev nyuaj sab npaum li no. Coob tug nam txiv yeej muaj tej kev tu sab npaum li no. Txawm kuv tu sab npaum li cas los tsuas kuv cov me nyuam puab nyob kaj sab lug. Mus nkawd ntaus nkawd nam txiv mas kuv paub tias hauv mej lub sab mej nyuaj nyuaj kawg nkaus, mej tu sab kawg nkaus npaum li no. Vim thaum ntej mej twb nyam kawg nkaus tsis yog nam txiv yuam mej yuav, mej ib tug xaiv ib tug lug yuav tab sis mas tom qaab mej muaj tub muaj nyuag nyuaj sab npaum no. Kuv tuag los kuv cov nyuag nyob li cas? Txhij pais kuv uv nyob es mus txug hnub kuv cov nyuag muaj txij muaj nkawm tas kuv tuag los ua sab. Es yog muaj cov tub nyuag no khi mej nyob ua ke, xij peem li lauj, tsuav kuv muaj kuv cov tub cov nyuag nyob ua lub neej nyob. Es saib kuv cov tub cov nyuag, txawm kuv tus txij tus nkawm tsis hlub kuv los vim kuv cov tub cov nyuag ntsawg kuv. Es yog kuv tuag lawm puab ua ntsuag, ntshe yuav mob sab tshaj kuv no. Ces mej pum ntau nkawm nam txiv ho pum tau li no yog, es kom peb cov tub cov ntxhais peb ua zoo saib, ua zoo nrhav, ua zoo xaiv tus txij tus nkawm txuas ntxiv mus tom ntej. Tsis txhob pum hnub no tag kis yuav, tsis txhob pum hmo no tag kis ua tshoob na. Ncu ntsoov, muaj ntau nkawm puab sib hlub kawg nkaus tau plaub tsib lub hlis lossis ib ob xyoos tuaj yuav tau mus twb tsis zoo. Thaum ua nkauj ua nraug tsis zoo li thaum ua txij ua nkawm ne. Thaum ua nkauj ua nraug mas yog li ib qhov me me, tsis yog qhov me qhov luj, txawm yog koj yuav ntaus kuv ib nrig los tsis mob, txawm koj yuav hais kuv zoo li cas los tsis mob. Tab sis thaum yuav ua txij ua nkawm lawm, tuab txuj plaub hau nyob hauv ntim mov xwb twb yuav muaj teeb meem. Cov mov ntawd lossis cov zaub ntawd koj tsis rau ntsev lossis koj ua tsuag zog twb yuav muaj teeb meem. Txawm yog lub ris lub tsho tsis tau ntxhua xwb twb yuav muaj teeb meem. Muaj ntau ntau qhov teeb meem tshwm sim tuaj tsis zoo li thaum peb tseem yog hluas nkauj hluas nraug. Thaum yog hluas nkauj hluas nraug ua li kuv pheej tso dag rau cov hluas, yog mej yuav tau zug noj nas tais yawm txiv, mej cov ntxhais na xav tau cov tub hluas li zug ces tam sim mej tsis tau yuav xwb, mej yuav lawm khaiv puab tsis ua no. Kuv twb hais li ntawd kuv twb tso dag hab tsis rau cov tub hluas cov ntxhais hluas sib tso dag li ntawd. Es kom peb cov nam tsev txiv tsev peb paub li ntawd hab peb cov tub ntxhais hluas peb paub li ntawd qha peb tus tub tus nyuag kom peb tus tub tus nyuag ua lub neej kom zoo es lwm hnub xaiv tau tus txij tus nkawm txawm tsis hlub peb los hlub peb tus tub tus nyuag ntawd yog. Kuv ntseeg tas nyob rau lub qab ntuj no tsis muaj ib tug tias tas me tub, kuv yug tau koj ib leeg tub xwb koj yuav tus puj laib tod los kuv tus nyab, lossis me ntxhais, kuv yug tau koj yog kuv ib leeg ntxhais xwb koj cia li mus yuav tus yawm laib tod los kuv tus vauv. Kuv ntseeg has tas tsis muaj ib tug yuav xaiv zaj no li. Leej twg los txhawj tshaj caam peb tus tub tus nyuag no tsis tau tus zoo txij zoo nkawm tab sis txhawj txhawj los tseem txhawj tau hab no yog. Ntshai ntshai los tseem ntshai raug hab yog. Peb yuav tsum xub qha tej tub tej nyuag kom ua lub neej, ho yog peb qha tsis mloog los txug thaum puab xaiv puab caj hab tuag nyob ntawm puab peb tsis paub vim peb lub neej twb laug zuj zus dhau qhov kom peb xaiv txij xaiv nkawm. Qha tej tub tej nyuag peb nyob ntu neej nruab nrab lawm peb pum lawm, es tej tub tej nyuag nyuam qhuav pib na nyuam qhuav pib tsis tau pum tom ntej tom qab. Cov tub tej nyuag ces zoo li lub tsho los lub ris nyob tom kab tom khw mas pum mas ntshaw kawg nkaus li xav tau tam sim. Tab sis peb cov laug mas peb pum lawm mas peb tas no kuv tau hnaav dua lawm kuv paub lawm, muaj yuav muaj tsis muaj thaum twg yuav thaum twg muaj ntau yog. Thaum kuv lub neej hluas kuv pum yam dab tsi kuv kuj ntshaw, tej nam txiv tsis yuav li kuj ntshaw. Tab sis thaum yus lub neej laug zuj zus laug zuj zus tuaj yus pum tau tas o kev txij nkawm los kuj mus ib yam nkaus li ntawd. Txhua yam los mus li ntawd na. Ncu ntsoov peb cov tub cov ntxhais hluas ncu ntsoov qhov tseem ceeb luj tshaj plaws. Yuav tsum yog tus uas nam txiv zej zog pum tau tas tus no yog ib tug koj tij no na. Hais lu luag tas koj tij no mas lam yuav, lam yuav no mas, lam yuav no mas kuj yog tus tsheej os. Yog luag tas tus ko mas ntshe yog koj nyam heev koj txhaj yuav xwb, tsis paub tom qab no nws zoo li cas. Hab tus ko raws li peb paub yog tus neeg sab heev, yog tus neeg uas coj tsis tus. Ces koj txhob xav ntawd li ntawd kuv muaj peev xwm kuv mam yuav, kuv yog kiag nws tus txij tus nkawm kuv mam qha na. Ib yam li muaj ib tug zoo li no, kuv kuj tsis paub tas yog ib tug tub lossis tus ntxhais tab sis zoo li no. Muaj ib tug hais rau tus phooj ywg ntawd tas, tus ko tsis da dej ntshe koj tsis yuav, yuav ntshe lwm hnub tsis da dej. Kuv yuav tau kuv mam qha kom nws da dej. Puas tau mas? Tsis tau li. Yuav tau lug tsheej kab tsheej hli tsis da ib zaug dej, tsheej xyoo tsis da ib zaug dej. Puas muaj peev xwm qha mas? Tsis qha tsis tau li, rau qhov yog puab yuav coj coj thaum yau lawm, puab yuav ua ua thaum yau lawm. Peb yuav tau lub neej zoo, peb tsis yog tas kuv laug kuv mam ua. mej ua zoo kuv mam ua. No, tsis yog li ntawd. Yus xub ua zoo yus pum tas luag ua li ntawd tsis zoo lawm, yus xub ua mus, yus txhob ua li ntawd mas txhaj le ua tau. Yus tos luag ua zoo yus mam ua zoo mas no, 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 tsis tau li, tsis muaj hnub li. Hais rau peb tub ntxhais na, tam sim no ob qho kuv hais xwb. Thib ib tsis tau los yuav tuag, thib ob tau lawm los yuav tuag. Nco ntsoov mej like rau kuv hab es kuv muaj ntau ntau yam os. Yog mej txhawb kuv los kuv yuav qha rau mej kev neej, hab qha rau mej lub neej has tas thaum tau txij tau nkawm lawm es thaum muaj kev nyuaj siab lawm peb yuav ua li cas. Thaum zoo tas txuj kev hlub raug mob lawm, peb txhob cia txuj kev hlub tuag. Qhov no mas yog qhov kev txij nkawm los. Qhov kev hlub raug mob lawm txhob cia kev hlub tuag. Thaum kev hlub tuag lawm tsaa tsis sawv no. Thaum kev hlub tuag lawm tsaa tsis sawv no mas qhov no kuv twb yuav qha rau peb sai sai tom ntej no, tab sis yog mej txhawb kuv lub zug es kuv mam li qha qhov tas txhob tog thaum kev hlub tuag lawm yus mam li tsaa. Kev hlub tuag lawm tsaa tsis sawv. Mob xwb peb cia li khu xwb no, peb cia li muab tshuaj khu kom tus kev hlub ntawd rov caj tuaj kom zoo tus mob ntawd kom txhob cia nws tuag. Qhov no yog thaum uas peb sib yuav tau lawm. Qhov no ces yog qhov kuv qha rau mej tas xaiv txij xaiv nkawm tau los yuav tuag, tsis tau los yuav tuag ne. Ua lub neej lwj sab mas yeej tsis muaj leej twg xaav tau li. Lub neej kws xaav tau tus vauv zoo, xaav tau tus nyab zoo ces yog nyob rau ntawm peb cov nam txiv na. Zoo sab ua tsaug uas tus phooj ywg koj tseem tseg lub sij hawm hab koj los mloog kuv cov lus kuv hais ntawm no hab. Rau qhov kuv nyob ntawm no ces zoo li kuv nyob saum ib lub tsaav no ces kuv hais no ces kuv lub koob thaij no nws yoj yoj li na. Tej zaum saib yoj yoj li hab. Yog mej txhawb kuv zuj zus lawm mej yuav pum kuv ua txhua txhua yam na. Ua tsaug ntau, mej nco ntsoov like rau kuv, soj ntsuam seb qhov kuv ua ntawd mus li cas, zoo li cas. Txuas ntxiv tom ntej na. Ua tsaug ntau.